Dasar nasib gue memang suwe mulu, kagak pernah ada tenaga. Kagak ada yang nolong kita, gue bakal udah begini. Ini mama udah pulang belum? Belum, Non. Belum. Belum? Terus ada telepon nggak tadi? Telepon nggak ada, Non. Ada yang kesini nggak, Bi? Nggak juga tuh, Non. Padahal nggak datang kesini. Nggak ada yang datang, Non. Memangnya kenapa sih, Non? Enggak apa-apa. Nanti kalau Padul kesini, kamu kasih tahu saya ya. Oh, iya deh. Udah, kasih ya. Sifate manungsa, sifate manungsa kapara kurang trima. Mas, Hah? nggak makan toh? Enggak. Aku mau pergi sama Tun kok makan bakso. Mau minum kopi barangkali, Mas? Ya enggak. Tumben kok kamu tuh baik banget. Ada apa toh? Hah? Kenapa? Anu, aku mau pergi. Boleh ya? Pergi sama siapa? Sama si Bleh itu. Nggak usah. Malah rugi kamu tekor. Nggak pernah punya duit toh itu kok. Wong nggak sama Mas Mandra kok. Terus sama siapa? Pak Bendo? Ya nggak toh. Sama Mas Urip. Urip siapa? Mas Urip itu loh, yang nganter kita dari terminal. Loh, kok bisa? Emangnya kamu kenal sama dia? Kenal, orang dia tadi baru kemari kok. Kemari? Kamu tuh gimana, Tonu? Mosok baru kenal sama dia kok sudah mau pergi? Ya kalau orangnya itu baik, kalau enggak... Baik sekali loh, Mas. Ya terserah. Sebetulnya tuh aku seneng kalau kamu tuh pergi sama orang lain daripada sama si Bleh itu. Dah, aku mau makan bakso dulu. Makasih ya, Mas. Ya. Waduh, udah keren amat. Mau kemana nih? Pergi ya? Kenapa? Tun? Yang aku udah diizinin sama Bang Dul loh. Ya iya, saya juga ngizinin. Nggak apa-apa, bebas-bebas aja. Ini duduk, duduk. Kosong tuh, Bang Dul. Bang. Tun! Pegel diri aja. Ah, tumben. Ya, namanya kita sama tetangga kan kudu saling ramah, ya nggak? Pasti ada maunya kamu. Atun. Sini duduk ah. Pegel itu badan. Ora. Mama. Yuk, makan bakso yuk. Aku habis dapat duit dari Bang Dul. Panggil ngobrol soal itu. Apaan? Nah, tanah itu. Terus sana. Udah, aku nyuci dulu. Sini ah duduk apa? Ya lagi iri aja jadi kayak tetamu. Sini duduk. Rak suci. Mas. Kalau saya lihat begitu tuh tadi tetamunya si Nunung kayak bukan orang-orang baik-baik ya. Ya, sok tahu, Bang. Tapi gimana saya nggak orang baik? Masa baru kenal langsung nenamu aja, ya nggak? Mana masuk ke dalam lagi? Ya. Lah terus mau nenamu di mana? Di oplek sana. Ya bukan begitu, mikir dong dia. Kalau dia orang baik, ya nggak? Mikir. Di sini banyak orang, banyak tetangga. Apa kata orang nanti, ya nggak? Ya, duduk ah. Ya, tahu orangnya biarin. Aku tuh ngomong sama kamu tuh gerah panas. Nun! Apa sih dia? Ayo toh. Ya, ayo. Maknya. Udah tuh lu bilang. Sini duduk ah. Lu panas. Lu mana tuh? Susah amatnya cari sasaran ya. Kenapa? Ya terus kalau udah tahu, ngapain nanya-nanya sama aku? Terus kenapa kalau aku berangkat atau enggak? Ya udahlah Roy, nggak usah lah. Ngapain lagi kamu ikut-ikutan repot segala? Udah dulu ya Roy, aku mau mandi. Iya. Ayo. Bangun banget. Bi, sini deh, Bi. Ada apa, Non? Nggak ada. Tadi juga nggak telepon. Enggak, Non. Oh, tadi itu cuma ibu yang telepon. Katanya sih sudah menuju pulang, Non. Ya udahlah, udah. Iya, Non. Halo sayang, tumben udah pulang. Mama ini gimana sih? Giliran salah pulang sore aja deh. Disangkanya nggak mikirin mama. Enggak, soalnya kan malam. Kita berangkat sore-sore saja. Ya, mendingan sekarang Sarah di rumah. Iya, mama mah ngapain sih nggak suruh tahu Roy kalau papa sakit? Loh, tadi Roy kan telepon mama, terus tanya papa. Lalu mama masih bilang apa? Kalau papa memang sakit kan? Ya udah deh, pokoknya besok-besok jangan minta-minta diurusin sama Roy. Ah, kamu? Mama mandiin dulu ya. Iya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kaget. Nela ada. Ah, ada di belakang. Situ juga ada tuh. Duduk lah. Nah. Sore, Bang. Sore. Iya. Gua ambil minum dulu ya. Nggak usah repot-repot lah, Bang. Ah, di bang air putih doang. Ya, bener ya. Dari mana, Nak? Dari rumah. Kamu udah pulang? Udah. Sim. Gimana lo, sehat? Alhamdulillah. Ini ada oleh-oleh sedikit dari Nya. Duh, repot-repot amat sih, Nap. Nanti Bang makanan dikit aja, Cing. Ya deh, makasih ya. Nanti ke dalam dulu deh. Duduk dulu deh. Iya, makasih, Cing. Iya. Aduh, awas air panas. Nap. Makasih ya, Bang. Iya. Gua ke depan dulu ya, Adem. Kalau ada perlu apa-apa, panggil aja. Yang mau Babe sehat? Sehat kok, Bang. Kamu kapan pulang? Semalam. Habis abang nganter ke rumah engkong. Abang udah ketemu Sarah? Sarah kayaknya marah ya, Bang? Enggak, dia nggak marah. Buat apa dia marah? Jenab tahu, pasti dia marah. Dan dia memang pantas buat marah. Nanti deh, Jenab coba temuin Sarah. Biar Jenab yang jelasin semuanya. Nah, nggak ada yang perlu kamu jelasin sama dia. Bang, Jenab tahu gimana perasaannya Sarah sama Abang. Dia itu benar-benar mencintai Abang. Dia benar-benar ngarapin Abang. Udahlah, Nap. Kamu datang sini bukan buat ngomongin Sarah, kan? Iya juga sih, Bang. Tapi jujur, Jenab bilang sama Abang. Beberapa hari ini Jenab nggak ketemu sama Sarah. Jenab kangen sama dia. Jenab kangen sama sikapnya yang tulus, yang apa adanya. Sarah udah terlalu banyak ngebantu Jenab, Bang. Abang juga udah banyak sekali ngenolong Jenab. Rasanya ingin sekali Jenab ngebantu Abang sama Sarah. Nap, antara Abang sama Sarah nggak ada hubungan apa-apa. Kita cuma teman biasa. Dan nggak ada yang perlu Jenab bantu. Udahlah, kita nggak usah ngomongin itu lagi. Kalaupun Abang atau Sarah membantu Jenab, itu karena kita semua bersahabat, berkawan. Yang pasti, Abang senang melihat Jenab udah bisa melihat kenyataan yang Jenab alami. Dan Abang juga yakin, Sarah akan senang mendengar kalau Jenab udah pulang ke rumah. Kursus kamu gimana? Udah selesai? Udah. Ujiannya juga udah selesai. Tinggal nunggu hasilnya. Terus, kalau udah selesai, kamu mau nerusin kemana? Nggak tahu. Mungkin kerja. Kerja kok mungkin? Ya harus dong. Iya, maunya sih langsung kerja. Nah, Abang gimana? Udah dapat penempatan? Ya, belum, Nap. Sabar aja deh. Iya, sabar aja deh, Bang. Udah sore, Jenab pulang aja deh, Bang. Yuk, Abang antar. Nggak usah, repotin aja. Ngerepotin apaan? Pengangguran kok ngerepotin. Nggak apa-apa kok. Dikit lagi maghrib. Nggak baik kalau kamu jalan sendirian. Iya deh, makasih ya, Bang. Bentar ya, minum lah. Nah, Jenab mau pulang ya? Pulang. Bentar ya. Kok buru-buru, Nak? Iya, udah sore sih, Cing. Nah, iya deh. Salamnya buat nyalo. Iya. Jenab juga minta maaf sama Encing. Udah terlalu banyak repotin. Nggak apa-apa. Maaf. Nah, Iya. dulu anterin Jenab dulu ya. Nah, hati-hati ya, Dul. Ya. Ya, sabar aja deh, Nak, ya. Yang Iya. sabar. Ini belum dicuci nih topinya. Udah, nggak apa-apa deh, Cing. Pamit ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, enak banget ya, Sidul. Kayak gini udah bawa perempuan. Waduh, kan, celengan Semar. Bener dah. Jadi menonton. Biarin. Belum aja gua kerjain. Gak boleh dikasih api emang nih. Gak apa-apa, gak apa-apa. Sabar, Tom, sabar. Bener. Gua ilah udah keren banget. Tuh, weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yono nggak ada, Mas? Awem gue jongosnya, lihat aja sendiri. Iya deh. Gitu aja marah. Sorry ya, kirain tadi siang pembantu. Tahu. Tolong jagain mobil saya ya. Mobilnya baru, ya. Gampang soal ininya. Ya. Nyon, nyon. Buset, Nyon. dia tahu-tahuan. Nyunjun gue diambil. Wah, bener dah. Ya, bener ngelunjak emang. Biarin aja, ntar gue tinggal. Nyon, nyon. Tinggal gue tukar sama kodok. Nyon, nyon. Siapa itu? Urip, Pak. Biarin. Gak apa-apa. Oh, Mas Urip. Sabar, Iya. sabar. Nunung ada, Pak? Nunung ada. Bentar ya. Iya. Saya tunggu di mobil ya. Oh, baik ya. Nun, akhirnya bisa datang. Ayo. Belajar, Mas. Lu liatnya gue lagi ngapain? Pakai nanya lagi. Iya deh. Kalau mau jadi anak sekolah yang pintar emang harus belajar. Sekolah di mana? Di bawah bambu. Sekolah kayak kuliah kayak. Rajin sama temen nanya lu. Kuliah? Tapi lu kuliah segala. Nyokap tahun berapa ya? Tahun Belanda. Mirip soalnya. Udah, Mas. Udah rapi. Ya udah, Mas. Pak Bennett jadi ikut? Ikut. Ya jadi ya daripada di rumah. Buat apa? Bener, Pak. Ngikut aja, Pak. Demi keamanan lingkungan, ngikut aja. Iya, sebabnya saya nanti itu kalau sempet mau nyari roti. Iya deh. Jangan Mari, tidur ya. ya, Nuk. Mas, Mari, ya. Yuk. Mari, Mama, Cak. Bapak depan. Bapak di belakang. Oh, di belakang. Nunung yang di depan. Bentar, bentar. Silakan, Pak. Tenang, Pak, ya. Pegangan, ntar jatuh. Dasar sakit gue memang suwe mulu, kagak berlalu nanya. Kagak ada yang meluk kita, gue bakal udah begini. Masing-masing diem-diem aja. Masing-masing udah, manusia mereka sama gue. Aduh. Bingung sih. Enggak, Mas. Sarah lagi mikirin Papa. Kalau mikirin Papa, ikut aja Mama. Aduh, enak mati, Ma. Sarah kan baru aja mulai nggarap proyek sama dia. Mas udah ditinggalin sih. Bilang dong kalau Papa sakit. Dia tahu kok. Apalagi dia tahu. Sebetulnya Sar, Mama nih khawatir sekali ya. Jangan-jangan Papa sakitnya serius loh. Sebab nggak pernah kan Papa telepon ngabarin sakit. Ya nanti Sarah nyusul ya, Ma. Kalau proyeknya udah mulai digarap. Si Idul apa kabarnya? Baik. Sudah mulai kerja dia? Belum. Pagi itu nunggu penempatan. Coba kamu tawari kerja di kantor Papa. Mana mau dia keras kepala gitu. Ya, kamu kan paling senang orang keras kepala, ya kan? Oh, Mama nih. Ya udah, Ma, berangkat jam berapa kita? Sebentar lagi ya. Ya udah, kalau gitu Sarah ke kamar dulu ya. Masuk dulu ya, Bang. Abang langsung aja, udah mau maghrib. Pamit dulu deh. Iya, kalau gitu. Bentar ya, Bang. Dulu ya, Bang. Iya, Mas. Ya. Ada Bang dulu ya, mau pamit. Sebentar. Jun, lama. Baru. Yang ngucapin terima kasih, Cing, kirimannya. Sama-sama, Dul. Iya, Dul. Encing juga mau minta maaf sama lu. Selama ini Encing berbuat kasar sama lu. Nggak apa-apa, Cing. Duduk dulu, Dul. Nggak usah, Cing. Mau langsung pulang. Sebentar lagi maghrib. Oh. Salam ya buat nyak lu. Iya, Cing. Sapu tangan abang. Pegangnya, nah. Nggak usah. Jenap udah nggak perlu. Salam buat Sarah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik-baik ya, Ibu pergi. Iya. Bi, nanti kalau Pak Dul datang, bilang saya lagi nganter Ibu ke airport ya. Baik, Mam. Kalau dia telepon juga bilang gitu ya. Iya.